hakkate sõitma nüüd maailmameistri võistlustele. Kuidas ettevalmistus on läinud? Väga hästi on läinud. Ma tunnen ennast väga kindlalt ja arvan, et kõik läheb hästi. Kuidas vorm on? Füüsiline vorm on väga hea nagu tavaliselt ja psüühiline vorm on ka. Nagu ütlesin, et tunnen kindlalt. Eelmisel aastal saite maailmameistri võistlustel 15. koha. Millised on selle MM-i eesmärk? No esiteks muidugi väga tähtis on, et ma oleks esi 24, et Eesti saaks kohe olümpiamängudele. Ja teiseks tahan sõita mõlemad kaad väga hästi, et saada oma parima tulemuse nagu punkti summas. Mida arvad oma konkurentidest? MM-id kõik tugevad on kohal? No ikka maailma tipud on kõik kohal ja kõik on väga tugevad. Konkurents on tõesti kõva. Euroopa meistervõistlustel Helsingis oli suur jama nende punktide arvestamisega ja nii edasi. Maailmameistri võistlustel arvatavasti sellist asja enam ei juhtu või mis sa arvad? No vaatame, aga loodetavasti mitte. Ja peale EM-i juba käisin universiaadil, kus hinded pandi väga ausalt ja olin väga rahul sellega.